Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Пунэмен 5000 манет басьтод, ар кык ортчыса 300 000 манет тыроно луод. Микрозаймъёсын уксё поттӥсь огазеяськонъёс табере каръёсын но ёрос центръёсын гинэ ӧвӧл, бадӟым гуртъёсын но ужало. Эгра ёросын улӥсь калык оскиськиз одӥгезлы соос пӧлысь. Огазеяськон пунэмен коньдон сётӥз. Со уксёезлы нуналаз 2 процент куриз. Бадӟым процент сяна, берыктэм уксё понна кулэ луись ужкагазъёсты, чекъёсты сётыны вунэтылӥз, верало гуртоос. Та оскиськемзы ик соосты судозь вуттӥз. Эгра ёросысь Зура черкогуртысь Валентина Каракулова коньдонлы кулэяськыса, гуртазы ик интыяськем кредит сётыны уксё сётъясь огазеяськонысь 2000 манет басьтӥз. Кыдёке мыноно ӧвӧл, ужкагазъёс люкано ӧвӧл, поручительёс кулэ ӧвӧл, паспорт гинэ мед луоз. Кассир кышномуртлы туж ӝог коньдон сётӥз. Ӵуказеяз мон пенси басьтӥ, пумен ӵуказеяз ик мон сое вайи. И 2018 рублей мон тыри сразу. И со мыным шуиз: «Ма пе тысьче тон сое, тётя Валя, ӝог вайид?» Так пӧй мон пенси басьтӥ но сразу пӧй вайи ни табере, ӧвӧл ни пӧй кулэ мыным коньдон. И мыным со номыр но чек но ӧз сёты, только тетрадь вылэ, оло, журнал вал. Журнал вылэ гожтӥ но, всё, со мыным шуиз. Нош со учырлэн кутсконэз гинэ луиз. Куинь ар ортчыса кышномуртлы огазеяськонлы 38 000 манет тыриськонэз люкаськемын шуыса гожтэт вуиз. Солы огназлы ӧз, вань та люкаськем адямиослы. Тыриськонъёслэн быдӟалазы ваньмызлэн пӧртэм, тужгес бадӟымез 300 000 манет. Сыӵе тыриськонэн гожтэт вуиз песянайлы, вера Александра Колупаева. Арлыдо кышномурт ассэ ачиз быдтон калэ вуэмын ни вал. У многих чеки не сохранились. И у них не было возможности доказать, что они правы. Они ревели. У бабушек были слёзы в глазах. Они тряслись, таблетки пили. Они не знали, как дальше жить с этой пенсией маленькой, с такими долгами и с этой несправедливостью. Понимаете? Мы-то идём в суд за справедливостью. Нош калыклэн судэтӥ ветлыны тодон-валанъёсыз ӧвӧл, шуэ «Калык контроль» огазеяськонлэн ёзчиез Наталья Марук. Кредит сётыны уксё сётъясь пичи огазеяськонъёс понна пенсионеръёс, инвалидъёс, коньдонлы ёрмыса улӥсь адямиос ӵапак тупало. Ко мне обратились граждане посёлка Зура, деревни Лизура, по телефону, что на них подали иски незаконно. Мы встретились, я посмотрела все ихние бумаги, мы всё обсудили, поговорили. Потом пошли, это, пригласили меня в суд как представителя, и я защищала ихние права. 17-тӥ оштолэзе Эграын суд ортчиз. Трос споръяськонъёс, ченгешонъёс пыр ортчыса, солэн пуктэтэзъя 70 адями зэмлыке поттэмын. Но со шуге-леке адямиослэн ог люкетэз гинэ. Ӵуказе суд ортчыны кулэ Юкаменской черкогуртын, ортчиз ини Якшур-Бӧдьяын. Пӧечи огазеяськонъя ужало следовательёс но. Туннэ нуналлы мошенничество статьяя уголовной уж ӝутэмын. Соин ӵош Эгра ёросын улӥсьёс шуо: али огазеяськонлэн офисъёсыз уг адӟисько ни, но соос выллем коньдон сётъясь пичи огазеяськонъёс ӧжыт ӧвӧл. Соослэн усьтӥськон мугзы — асьсэлы кӧт тырымон коньдон люкан. Со бӧрсьы та выллем огазеяськонъёс чиптэм-чаптэм ышо. Нош номыре валасьтэм, тыриськонъёс улэ кыскем гурт калык аслэсьтыз эрикрадзэ утён вылысь судъёсын костаськоно луэ. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 17 000 водительёс штраф тырытэмын ОСАГОтэк ворттылэмзы понна, иворто элькун ГИБДД-ын. Та дырлы штраф 800 манет лыдъяське. ГИБДД-ын пусъё: лыдпус поттэмын ньыль толэзьлы. Мийым быдэс ар куспын ОСАГОтэк ворттылӥсьёс 22 000 шараямын вал. Инспекторъёс пусъё: ОСАГО котькуд водительлэн одно луыны ужкагазъёсыз пӧлы пыре. Страхование кагаз ӧвӧл ке, ДТП учыре сюрем водитель автомашина тупатон дунэз ас вылаз басьтэ. Пичи Пурга ёросысь Шор-Юри гуртысь калык выль школа усьтэмез возьма. Ньылетӥ арзэ ини, 2013-тӥ арын, пуктӥськон ужъёс кутскизы. Юртсэ ӝутӥзы, но соин ужъёс дугдӥзы. Туннэ пиналъёс дышетско клубын. Бадӟым кык этажъем югыт но чылкыт дышетскон классъёс, спортзал, сиськонни но эм кабинет. Сыӵе школалэсь усьтӥськемзэ витё шорын Юри гуртысь нылпиос. Бадӟым луоз и чебер луоз. Куд-ог пиналъёс выль юртэз возьманъязы начальной школаез йылпумъяса но вуизы ни. Усьтӥськонэз ялан ӝега, нош югдур витемез уг чида. Туала закон образованилэн требованиосыз трос, и условиос но мукетэсь отчы кулэ. Зданимы милям уже уг тупа ни. Спортивный залмы ӧвӧл, пищеблокмы ӧвӧл милям та зданиын. Коридормы пичи милям пиналъёслы, классъёсмы тани, о ведь, совмещённыйёс получается, промеж классъёс вискытӥ ветлыны кулэ милемлы, ог-огмылы мешатьтӥськом. Выль юртлэн липет улаз ик нылпи сад но интыяськыны кулэ. Пулэсь вуж корка вужмемын, пиналъёс но ваньзы уг ни тэро. Туэ укмыс нылпи садике мыныны будэмын, нош басьтозы витьсэ гинэ. Туннэ нуналлы школаын 26 адями начальной школаын, садикын 25, но инты уг тырмы. Анай-атайёс сыло черодын асьсэлэсь пиналъёссэс садике сётон понна. Соин ик таӵе школа туж кулэ, малпаськом, та школа, начальная школа, детский сад ӵош луозы. Школаез усьтонлы дасян понна эшшо 50 миллион манет кулэ. Шуныт пыртоно, ву кысконо, пушсэ чебермано, юрт котырзэ тупатъяно-утялтоно. Ёрос администрациын пусъё: коньдон пумысен нокыӵе ивортонъёс ӧвӧл. Юриын кылдэм югдурен тодматскиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь но. Александр Бречалов вань юанъёсты но сюлмаськымон ужпумъёсты нимысьтыз гожтэтын пусйыны куриз. Югдурен рос-прос тодматскыса, Элькун кивалтӥсь юрттэт сётыны кыл сётӥз. Юргис Алексеев, Александр Бекузин, Елена Обуховская, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт азьветлӥсьёс Элькун тӧролэсь ужзэ огдырлы быдэсъясен пумиськылозы. Со сярысь огкылэ вуэмын Александр Бречаловлэн Татьяна Ишматоваен кенешонэз дыръя. Удмурт Кенешлэн тӧроез пусйиз: ужрад куартолэзьлэн кутсконэзлы чакламын. Та вакыт пумиськонын чузъяськоно юанъёсты но кенешоно ужпумъёсты быръён-эскерон мынэ. Удмурт Кенешлэн нимыныз дасяськом повесткаез, дасяськом, со, шуом, форматсэ, кызьы со ортчыны, со пумиськон ортчыны кулэ. И со бӧрсьы, малпасько, кенешонъёс ортчем бере тодмо луоз ини датаез и интыез но, кытын ортчоз со пумиськон. Йӧскалык кадръёсъя резерве вазиськонъёсты кутозы 15-тӥ куартолэзёзь. Куронъёс пӧлысь валтӥсьёсыз — удмурт кылэз тодон но ас удысэз азинлыко луыны мылкыд карон. Нош ӧръёс пӧртэм: кивалтон, творчество, дышетон, ивор вӧлмытон. Куриськонъёссэс возьмало удысъёссэс азинтыны кужымзэс шӧдӥсь адямиослэсь. Заявлениосын вазиськыны луэ Удмурт Кенешлэн валтӥсь офисаз, ёрос но кар ёзэтъёсаз. Быдӟым Вормонлы туэ 72 ар тырмоз. Та дырлы оштыл пыр потэм уноез ветеранъёс асьме пӧлын ӧвӧл ни. Яр ёросын куать фронтовикъёс кылемын на. Геннадий Баженовлы али 90. Война вакытэ воргорон связист луыса тыршиз. Ожгарчилэн кулон но улон вискын ортчем аръёсыз сярысь вералоз Анастасия Тутаева. Яр ёросысь Геннадий Баженовлы али 90 арес. Вань ветеранъёс сямен ик, песятай ож сярысь трос вераськыны уг яраты. Вунэтӥ ни, шуэ, оло, юнмезэ шимес вакытэз тодаз ваемез но уг поты. Радиотелеграфист прошёл вот до Аляски. Всю войну протопал. Всю войну протопал. Война Геннадий Баженов понна Карелиысен кутскиз, йылпумъяськиз Дальний Востокын Япониен ожмаськыса. Ож Геннадий Архипычлэн улоназ тямыс ар ӵоже кыстӥськиз. Со дыр ӵоже воргорон нуналлы быдэ одӥг штаб дорысен мукет штабозь радио герӟетъёсты юнматыса улӥз. А без радиста кытчы мынод? Без радиста но кытчы мынод? Всё, война есть война. Вот радист обязательно кулэ. Вот всю дорогу ортчи радистом. Келязы сое кеськем телефон проводзы, со проводъя сое тупатыны, герӟаны, вот соку со ӧжыт пленэ ӧвӧл шедем. Сое со мыным маськылӥз, и кызьы нырысетӥ немецъёсты адӟемзэ, пегамзэ соослэсь, кызьы со пегӟиз, соос ки улазы даже шедемын ни вылэм. Собере со пегӟыны быгатэм. Геннадий Баженов вордскемын Глаз ёросын, но война бере воргоронэз Яре ыстӥзы. Вылӥ быгатонлыко связистэз улосчиосыз али но тодазы ваё. Геннадий Архипыч бадӟым лэсьтӥз Яр ёрос понна. Война бере связь, телефон ӧй ук вал, вичак деревняосын одӥг телефон, вот деревня пыр соос телефонъёсты пыртылӥзы, собере герӟазы со деревняосты районный центрен. Пиналъёсыз бордаз ӧвӧл, пиез Мурманск палан, нылыз Ленинград улосвылын. Соос доры кошкемез ӧз поты, дорын, шуэ, умойгес. Юрттӥсьсэ Надежда Кочетоваез Геннадий Баженов нылзэ сямен дунъяса хозяйка нима. Корка пушказ уго котьку чылкыт, югыт, вань ческыт сиён. Нош 9-тӥ куартолэзе та коркан одно ик бадӟым праздник луоз. Дед, а 9 мае васькоды-а центре? Маре? 9 мае празднике васькоды-а центре? Обязательно. Анастасия Тутаева, Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь Шор площадьын Вормон нуналлы сӥзем парадлэн валтӥсь репетициез ортчоз. Солы луыса Пушкинской ульча 17 часысен автомашинаослы ворсамын луоз. Тылпу кысӥсьёслэн сиренаоссы кылӥськозы туннэ чугун сюрес вокзалын. Озьы татын ортчоз тылпуослы пумит марафон, веразы Горький чугун сюреслэн улос пресс-службаяз. Флешмоб ортчоз вокзал азьын. Отчы пыриськозы Ленин ёросын улӥсьёс. Марафонлэн кутсконэз 16 часын. Со сӥземын луоз тылпу кысӥсьёслэн ӧнер нуналзылы. Нош вуись кӧснуналэ огъя Россиысь субботник ортчоз. Со экологилэн арезлы сӥземын. Котырез ӵошен утялтыны ӧтьыса, интернетын пӧртэм пумо роликъёс потӥзы ни. Бере ӧз кыле асьмелэнъёс но. Валтӥсь малпан та адӟытонъёсын, клипъёсын, ӧтёнъёсын улон интымес чылкытатон. Кӧснуналэ котькуд мылкыд карисез возьмало азбаръёсын, урамъёсын, паркъёсын. Утялтскыны потэмъёслы вазиськоно ёрос администрациосы. Ужан тӥрлык котькудӥзлы сётэмын луоз. Таӵе иворъёсын кутскиз ӵукна. Мар ваёз выль нунал, тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ.